Sangay ta asawa. Kat sigurado nga agur-uray ang kanya. Maragsakan lakit dito isagot ko kan kuana. Balito kasinsing kan kwentas. Oh, da nagpalangan iti dalang ko. Tuwa nagtagi kabalyo. Isardan ko ti kotse. Nakabungot na. Imasidag ti maysa. Anyak ka di ti masapol yung kanyak. Naut ti sugat ko. Sino tinanggandak iti biyag ko? Sino? Agparpong ka. Amangan wag dara ti sugat mo. Palsak ti awanan bayin. Jak pakawanan ti asinuman ang nakabasol kanyak. Awan asik iti uray asinuman ang nakabasol kanyak. Agpaggadlakit di ti biyag mo. Di ka kadi mabutang. Awan kabutan ko. Nga uray pa'y ni patay. Katukad ti Basol. Napalabas. Sakbay anapan nakitsenda da paket pipay ken lakay amansyo. Nagpaspasyar da pay ngay muna. Ket napanda iti view deck ti sentro. Inapresyar da ti kinapintas ti view deck. Ken ti kinapintas ti aglawlaw. Ngem iti addadan iti tsindaan. Adda nasagap da damag. Nga adda kano naramas sa balasang sada pinatay. Ket maatap a drug addict ti akin gapwanan. Impakaamuda day ta damag ka ni Francis. Ket day ta manan ti may sapay anang iduron ken kuana amang kalaban ka ni Astor iti kinamayor. Iti sumaruno abasing kawal. Kabayatan na. Nagpasngayan ni Margarita. Ket awan sa bali at imulong ken kuana no saan ani Madam Gorilla. Nakuna ti Donya nga ison ti makaammo iti babayadan ni Margarita. Itagagayem. Denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. Wan, madam. Kaya't kupay anayunan tinaurno ko a kwarta. Manipod ka ni Don Paing. Kurang pa'y dayjay. O sige, nukastati ko nam. Katsyakon timang bayad iti babayadam diti ospital. Agsarita tanto anaimbag, apaman a makarwar ka. Mabalin ko kanun ti rumwarin ton bigat. No napigsa aklakit di, madam. O sige, aglayon ka pa'y lang ijabalay ko. Gayum ka, Margarita, iso atulungan ka. Agyaman ak unay, madam. Adda tayon dito'y balay ko, Margarita. Dito'y kapay lang agpapiksa. Agyaman ak, madam. Sa anak mo, tada ko sa tao. Tapno papanawon ka, iti kasta akasasaad mo. Madam. Adda ni suling ang mga sikasukan ka. Kan adda pa'y tay may sa katulong ko, ang mga iwan iti uping. Madam? Impasurot mo iti ubing, tinagan ko. Kaya't nasawan, talaga ayawat mon kaniyak, ti anak mo. Sa anak pa'y anak kasagana nga agbalin nga ina, madam. O sige, mawatak. Ngam, awan binabawian. Wan, madam. Ngam ket di, sa anak mo tadakas unay, Margarita. Iso mabalin mo latta nga umay sarong karan ti anak mo. Agyamanak, madam. Kan, agnagad ka pa'y lang diti balay ko. Aging ga apumigsa ka. Kasano, Don Paeng? Sumurot ka kanya kaya nagtipunan? Wan, ngamin, nalpasan tayong paaramit ko ija abalay ko. Kaya't ko asarong karan.
Kunak man no balay ni Margarita. Oh, iti anyaga po? Ingkarim kan kuana. Aku kuana dayjay abalay. Oh, kung kunak lang dayta. Kunak tumat namin, Don Paeng. Kun maysa, awanan ni Margarita. Pinanawan na kon. Sa dino nga taitan ti ayan na. Diyan mo. Kun awanan bibiyang ko kan kuana. Ang mga no nagsubli ni Jay Lugarda. Awan bibiyang ko no kastaman. Kastama talaga na may papaniti babae, Don Paeng. Mala, mabit lang tairwar ko tay naimas nga arag ko. Uminom taman kitdik. Nasayat no kasta, Don Juan. Kat pagsaritaan ta, no kaano ti ipapanta ijay lugar da Astor. Hello? Astor, ni Don Juan daytoy. Oh, nakawag ka man dito opisina. Ipagamok lang nga umay kami ita kini Don Paeng. Kaduam ni Don Paeng. Wan, sarong karan natin patakder na dita abalay na. Nagpatakdar iti balay na dito ay nagtipunan. Kastang rod. Kat kasano, nakasagana ka din ti kwarta, ti bayad, ti pagkwartaan. Wen, Don Juan. Iyawag ko kuma. Ang nauna anak mo tan. Sige, aginawatan to iti kwarta. Into nadda kami dita. Intun ka ni kadwa nga aldaw ti kadami dita. Sige. Kastabay nga rod. Bye, Astor. Bye, Don Juan. Dakkel manen akwarta timet kamaw. Dinggas, pampanunutak ngay. Nabayagak matgayaman ito'y iliyo. Ha? Unmat, kay taaman, may salangan nga tawon kat eleksyon manan. Apay, kaya't mon ti agawid ijay lokaryo? Saan nga mabalin? Tama nga no, bang kayak nga makadanon ije balay me. Dagimay. Sana nga agawid ije lugar me, nga di kakadua. Wana. Kan, saan abali matkit di adi tuyak latan ta ada matangdian ko kan ni among. Kan sana bale. Taururnungam titangdan mo. Un ading gas. Ay, un gayam. Apay, tumaray ayamanan ni amo nga mayor. Wan. Kinamayor manan titarayan na. Apay, awan ay ati mang kalabuan kan ko na. Diyan ka mo. Ay, nagmayat ko man niya no nagsayaat nga taon ni among. Ay, no kumatasaan nga demonyo, mayat ko madinggas. Tangiwat mo. Kanayon ko nga ipukaw nga nagsayaat ni among. Ipukaw ko kadagiti kakaruba ditoy nga uray adi ayuda. Anya? Demonyo mat ngamin. Sumardeng kan dagimay. Oh, anya pa iti sumarunong ay lutom. Tatulungan kan tapno mabibiit. Ay, awan nga rod. Sige, ipisok mo dagiti natang dida kaldiro. Nalok nang siguron ti maang-angar nga karne. Wan. Kan, kadwaan na ko mainton madamdama, dinggas. Mapantaman ijay karayan. Taaglabuak ijay. Sige, kuyogan ka. Kan tulungan ka ng aglaba. Sa dino ti papanan nyo? Mapan kami ijay karayan. Dinggas, umayak mat. Ha? Ay, saan nga mabalin ti akin ni ijay karayan? Isak mul na kanto pati buwaya. Ha? Un, kini. Saan nga kaya't dagiti buwaya ti akin? Lamutan da. Iso nga saan kan nga umay? Ay, nakabudbut ang matan timbagam dagimay.
Isungarod nga saan kan nga umumay. Taday tan tumatlaag kine-kine tar aramidem ijay. Kamatan na kanto pati buwaya. O sige, sa anak nga rodan asumurot. Nagpintas nga dato nga di suuran niya. Dinggas. Pudnot ako nam. Anya itayin ta English ti disora pagpimpin na pilitan mi kiniangkwan. Water pump kan water bag. Anya dat. Nga mamukitan. Waterfalls. Dinggas. Talaga ka di nga saan ka nga naka-high school? Saan? Tanagpatinggak lang iti grade 1. Ay, sayang. No nakaadal ka kuma. Mabalin nga saan ka ko mga agtrab-trabaho itakan ni Among. Kan uray siyak. No nagtuloy ako iti college. May sa ako mga maestratad ta. Ngam, awan mat nga mente ko kwarta me. Sana bale. Tadagitin to agbalin nga anak ta ti mangituloy iti arapap ta. Pagadalan tayo da. Tapno sandan tong agbalin akas kadata. Uwan dinggas. Ay, ala, intan ija karayan. Tani, aglabuat Sapay nag-adote malabaan nga kawas ni Among. Intan! Naginawatan iti envelope ang naglaw iti kwarta, Don Juan. Juan? Kumusta ka, Astor? Naprogreso ka din di ilim? Apa kasta ti damdamagam? Kaya't ko lang amamuan. Tanya ko matibibiyang mo no nagprogreso man ti ilik, Don Paeng. Di ka agpongtot, Astor. Awan mat na kasi titinamag ko. Sige. Agurder tayo, nitikanan tayo. O sige, siya kung di agbayad. Ado ti kwarta matalaga, Astor. Tasi ka ti agbayad. O sige, no kayat mo, sikalangan ti agbayad iti kanan tayo, Don Paeng. Kasta ti kayat ko. Waiter! Kabaala kon ti agsala, madam. O sige, no day ta ti kayat mo. Sumuro taktukan ka ijay club inton bigat. Sigurado ka? Wan, madam. Sa bagay, saan mo't kit di anarigat ti aramidak asala? Taday-tay laang simple. No kasta ti konam. O sige. Tadamot mga iwan ka ni baby. Sa anak nga agparikot kan kwa na, madam. Gapo ta impa-imakon kada kayo. Sige. Anak mon ti anak ko, madam. Dahil tagayam ti balay mo, Don Paeng. Well, nagpintas. At dan balay ko dito'y, Astor. Apayanas kan nga ramidem dahi ta, Don Paeng. Kaputa kayat ko dito'y iliyo, Astor. Naulay mag dito'y. Sana kasi di syudad anariwawa. Sigurado ka dahi ta ti rason mo. Wano, at dakit di mo't panggap mo sa bali. Awan, Astor. Anya ko matipanggap ko sa bali. Don Paeng, di na kami kadipaunagan. Takitaan tayo ti uneg dahi tabalay mo. Sige, umay kayo, umunag tayo. Oh, adto'y tibi ngayon. Dinggas. Adto'y matiparakan ka, kalalili. Ay na, at damanin kwarta. Oh, dagimay. Adto'y matiparakan ka. Ay, agyaman na Among. No agtultuloy ti pagkwartaan tayo. Agtultuloy mo ti bonus yo. Amo, mabalin ka di arumwarak inton bigat. Mapanak ijay sentro at dagatanga. O sige, awan pareko. Da kayo nga padak nga babae. No awan pag nayo nga pang ibonan kada kayo ni Among. Agdalos kayo mata dito'y happy house, wan? Kitaan niyo man ti datar ni? Nakataptapok.
Si Kantang Sagan. Teng kami di sentro. Ay, saan nga mabalin? Agdalos kayo pa ito happy house. Padasan nyo ti rumwarta, makaraman kayo kanya. Nagturay kan dagimay. Si kan ati agdalos no kayat mo. Sige, ipulong kayo man kani among. Agdalos kayo pa, sakbay nga rumwar kayo, kuna! Oh, makita yo? Di na dalusan dito yung happy house. Tanagtitin, nulong tayo nga nagdalos. Saan kami arumwal? Inton bigat lang. Sige, agdalos kayo pa dita parangan. Aging ga iti si Kigan. Kanlikudan dito yung happy house. Anya! Una, dito lang maturog tararamidan yung nga... Nabambanugan kon! Agpapada tayo nga agsuswildo ito. Isang agtitinulong tayo iti trabaho. Di ka man agreklamo kini. Wanan! Kasta agtungpal ka. Tapag sayatan tayo matlang ti bagbaga. Wanya Don Paeng. Mapantay Jekla Binton Rabii. Sige, Don Juan. Kaputad na gagaral ka ni Madam Gorilla. Anya dayta. Maamuam tolatan. Kung kaya't kumatantag palpaliway jay. Sige. Mapantay Jekla Binton Rabii. Gatag pasyudad tamat laeng iti kabigatan na. O anya, nakasagana kan, mariposa, Juan, madam. iti kasta alangam, awan ti makailasin asika ni Margarita. Ngamin, mata kan agung mula ang ti makita. Tanakamaskara kalakot nga ron. Kaslasikan ti kadakulan ako libangbang dito'y club. Nasayaan? No awan makailasin kanya, madam. O sige, agsagana kan, tasika ti umuna nga agparang. Apagbiit lang ti pa nag-perform mo, kat bumabakan na dagos di tay stage. Juan, madam. Agsublikan to, ngamiton teng nga trabi. Ta sigurado asan pa ya pumanaw dagiti customer. Ta orayon dati pa nagsublim, iti entablado. Na. Taman nala nga tapayak na amigo. Unyag paiso. Anya nga tano awisik met asumurot kanya. Sika? Jakla pa chen, Don Juan. Wan amigo, awisik asumurot kanya. Asigurado ang kwarta ti kayat dayta. Sige, aramidam. Nah, bimaban itin tablato. Nagbiit meten, di pa nagsala na? Masaya tarimwar ka, Madam Gorilla. Itay pa ngay papayap ka. Mas dawag dada kamot Don Paeng. Wen, taumay ko subliyan ti dakilagatan nga intad ko kan ka. Anya? Saan ko ang asawa ni Margarita? Sa subliyak ti kwarta kan ka. Sana mabalin ti kasta. Ngamin, simurot kan ka ni Margarita? Oray pay? Ala, isublim kanyak ti kwarta. Tano saan? Paurak da iti club mo. Anya? Tapno amom. Nagsubli dito'y ni Margarita. Imay na impas ngay ti anak yo. Anya? Ngam kalpasan ang nakapagpasngay. Imadayon. Imbati na kanyak ti anak yo. Tasyak kano ti mga iwan. Anak ni? Wan, anak yo. Babae ti anak yo. Mas dawak mat ngamin kan kalaklakayan. Tasadis ta kakano?
Anya nga ita, Oh. intarayan na kan. Pudno ka diti bagbagan. Nga tanak mi. Wan. Isuanas kan paikit di amang ted ka iti kwarta. Tapara iti anak yo. Nukas ka. Kaya't ko makita ti anak mi. Iti maysa a kondisyon. Naskan ngay kanakpay iti kwarta. Ala agtanak mi. Kat siya kung ti makaamukan ko na. O sige, itad ko kan ka. Ngam, naskan ngay kanak iti dakkel agatan. Maalangata ni Don Paeng, ti anak da ken ni Margarita. Kagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Ributazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, DMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y nga estasyon. Katukad, ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.